Апресс-конференциа иалагаанӡа атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит гәаартыла ацәажәара дшазыхиоу. Атәыла ахада ажурналистцәа ирҭаз раԥхьатәи азҵаара азкын араионқәа рҿы имҩаԥгаз актив аиԥылара хықәкыс иамаз, насгьы лкаақәас иҟаиҵаз. Аслан Бжьаниа иҳәеит аизарақәа рҿы ишрылацәажәоз араионқәа реихьӡарақәеи реиҵахарақәеи. Инаҵшьны иазгәеиҭеит аҭыԥан ицаны ауааԥсыра ианрыҿцәажәо ишеизааигәанатәуа. Убри азы иазыӡбан шықәсык ахь ҩынтә раионцыԥхьаӡа аиԥыларақәа рымҩаԥгара, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Ас иҟоу аизарақәа хәарҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, уи ганкахьала аиҳабыра, араион аиҳабыра адисциплинахьгьы иарӷәӷәоит. Нас урҭ аизарақәа рҿы ҳауаажәлар алахәуп, ирымоуп аҭагылазаашьа аиҳабы иацәажәартә, азҵаара ирҭартә. Саргьы издыруазар сҭахуп иҟоу аҭыԥ аҿы, аҭыԥқәа рҿы. Ауаа санрацәажәо, дара ргәаанагара ансоулак, иаҳа ибеиоу асахьа ахы цәырнагоит. Ииашоу асахьа анубалак, иаҳа имариоуп аԥҟара бзиақәа, ииашақәоу рыдкылара. Ари абжьарак ауаажәлар рҿы акыр ацәажәарақәа зхылҿиаахьоу Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача азҵаара Аԥсны Ахада имҭакәа иаанымхеит. Уи азакәан аратификациа зухар аргыларатә усурақәа раан аԥсабара иаԥырхагамхартә еиҿкаазаауама ҳәа азҵаара ықәдыргылеит. Атәыла Ахада иҳәеит, иарбанызаалак аргыларақәа ҳара ҳзакәан инақәыршәаны ишрылаго. Любые строительные работы, которые там планируются, которые будут проводиться, ремонтно-восстановительные, строительные, в соглашении прописано, что это должно осуществляться с разрешения абхазской стороны, с учётом нашего законодательства, в том числе экологического. В этом смысле соответствующими пунктами договора, соглашения мы обезопасены. У нас будет возможность контролировать и сделать так, чтобы никто наши законы не нарушал. Каждое дерево пронумеровано, на каждом дереве висит бирочка с номером, есть книга, в которой записываются, какие мероприятия необходимо проводились по отношению к каждому из этих деревьев. Как говорят наши специалисты, лесники, вот встреча была в Гагре, состояние пицунской реликтовой сосны на территории госдачи великолепное. Оно лучше, чем где-либо вообще. Ажурналистцәа азҵаауан атәыла ахада иусутә аамҭа иалагӡан иҟаз аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи ртәы. Аслан Бжьаниа иҳәеит ԥышәарак ишаҩызахаз ачымазара ковид-19. Амчрақәа зегьы уи ахәышәтәрахь ишьҭын, имаҷымкәагьы аԥара азоужьын, убри аҟынтә аларҵәара змауз апроектқәагьы ыҟоуп, иҳәеит атәыла ахада. Аихьӡарақәа ртәы дазааҭгыло Аслан Бжьаниа иаликааит аҵыхәтәантәи ашықәс азы абиуџьет иаланагалаз арбагақәа шыҳараку. Выполнили плановые показатели по сбору государственному бюджету. Некоторые товарищи это оспаривают, но я утверждаю, что в прошлом году у нас даже был профицит. Это не всегда хорошо, но сверх плана мы собрали для нас существенную сумму денег. Примерно такая же картина и сегодня. Сверхплановые показатели. У нас неплохие показатели по некоторым государственным предприятиям. Они стали значительно лучше, чем были. За это время мы смогли неплохо оснастить Министерство внутренних дел. За этот период мы смогли оказать материальную помощь более чем 5000 граждан Абхазии. Эта помощь на сегодняшний день исчисляется примерно в 700 миллионов рублей. По противодействию некоторым видам преступлений у нас возникли существенные результаты. Речь идёт о таких тяжких видах преступлений, как похищение, разбои и так далее. Ажурналистцәа азҵаауан иара убасгьы Оҭҳаратәи акалмаҳа ааӡарҭатә ҭыԥ иалахьынҵахо. Атәыла ахада иҳәеит ари аҭыԥ аиҭашьақәыргыларазы имаҷымкәа аԥара шақәхарџьыз, аха алыҵшәа шаанамышьҭыз. Иҟоуп аинвесторцәа, ари аобиект аус ауразы аԥара алазгало. Аус ауа иҟалар, аҳәынҭқарратә биуџьет имаҷымкәа аԥара ҭанагало иҟалоит, иҳәеит атәыла ахада. Постараюсь сделать так, чтобы форелевое хозяйство давало товарную продукцию, чтобы государство получало как минимум 10 миллионов рублей в год, чтобы рабочих мест там было в три-пять раз больше. Вот этому я буду содействовать. А какие механизмы я при этом использую, покажет время. Использую, надо будет, использую механизмы частного подхода. Для меня важно, чтобы предприятие, в которое вложены деньги, эффективно эксплуатировалось. Не случилось это. Ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз апресс-конференциаҿы ажурналистцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.